Le va a faltar la tensión. De un lado sí. La tensión no lo falta rojo, pero yo no. ¿Qué óvulos qué? ¡Luca! ¿Qué traes ahí? Papitas del monte. Ah. Con mantequilla. Digo que sí vamos a necesitar poner ese tronquito abajo la zona. Le va a faltar. Ya. Ahí. A ver. Make it fit. Gracias. Nada. Espectacular. Mira, puede que estén buenas, pero nunca como tus hamburguesas. No. Y no es competencia, ¿estás de acuerdo? Y no es competencia. ¿Puedo tomar tu salero elegante? Es que Claro, traigo las claro. manos sucias. Vente, Chihuahua. Vente. ¿No eres tan chocolatera? Pero Nada, Jorge, su güey. pan favorito es el pan de chocolate. No podría decir que mi papá. Porque ya no la quiere y todo eso, porque se pueden restaurar y hacen unos procesos de las dejan todas y las pintan y todo, y entonces Próximo campamento.